Si no tengo dolor, significa que no tengo bruxismo. Mito. El hecho de que no haya dolor no implica que no esté generando desgaste en tus dientes y ese desgaste puede aumentar al punto de generar microfracturas e incluso la pérdida de tus dientes. El estrés es una de las principales causas del bruxismo. Verdad. El estrés y la ansiedad pueden generar tensión en la mandíbula, generando dolor y presión muscular. ¿El bruxismo solo ocurre mientras dormimos? Mito. El bruxismo también ocurre durante el día, cuando hacemos actividades que exigen nuestra concentración, nuestra quietud y puede afectar nuestros músculos y los dientes. ¿El bruxismo se quita solo con el tiempo? Mito. El bruxismo no se quita por sí solo, al contrario, si no le prestas atención, puede ir aumentando y nosotros te podemos ofrecer diferentes alternativas dependiendo de la severidad de tu bruxismo, desde placas oclusales, masajes musculares, terapia neural. Contáctanos, te esperamos.